Bajo la luna de sangre, los nombres de los héroes comenzaron a borrarse de los templos. Nadie supo por qué. Solo temieron. En el inframundo, Némesis abrió los ojos tras milenios. No por venganza, por equilibrio. Los bardos olvidaban los versos. Las hazañas se volvían vacías, como si las gestas fueran humo sin sustancia. En Olimpia, las antorchas sagradas se apagaron solas. Una voz invisible susurró: el juicio comienza. Los héroes del pasado fueron convocados desde sus tumbas, no como espíritus, sino como cuerpos vacíos cargados de deuda. Aquiles, Teseo, Perseo, regresaron con ojos huecos. La gloria los había elevado, pero la justicia aún no los había mirado. Némesis no gritó, solo alzó su balanza. Y al hacerlo, el mundo tembló. El cielo se partió en dos. Una mitad mostraba sus victorias. La otra, lo que ocultaron para lograrlas. Némesis señaló a Aquiles. El suelo se abrió bajo sus pies. Su ira no pesaba más que su arrogancia. Teseo tembló. Recordó el Minotauro, pero no recordó al esclavo que empujó al laberinto antes que él. Perseo alzó la cabeza de Medusa, pero la balanza no se movió, porque no fue victoria, fue crimen. Los templos que adoraban a los héroes comenzaron a derrumbarse. No por castigo divino, por vergüenza estructural. Némesis caminaba entre ellos, descalza, sin armas. No necesitaba fuerza. Era el reflejo exacto de lo que ocultaban. Uno por uno, cayeron de rodillas. No por miedo, por el peso de sus propios nombres, al fin sin canciones. Las cadenas de oro que decoraban a los héroes se fundieron en serpientes que los ataron al suelo. Némesis no pronunció veredictos. Solo mostraba recuerdos ocultos que ni ellos sabían que aún dolían. Heracles lloró, no por sus trabajos, sino por los que murieron sin ser recordados mientras él era celebrado. Odiseo intentó razonar, pero la balanza lo ignoró. Las mentiras disfrazadas de astucia no pesan, flotan. La tierra se abrió en círculos, revelando tribunales de sombras. No eran enemigos, eran víctimas. El eco de las antiguas guerras volvió, no con espadas, sino con voces de los olvidados exigiendo ser oídos. Némesis alzó la balanza una última vez, pero no cayó, porque el juicio aún no había terminado. Ajax intentó levantarse. Su lanza brillaba aún, pero la lanza no sirve contra el recuerdo. La balanza mostró a cada héroe lo que habría sido si no hubieran elegido la gloria. Algunos rompieron a llorar. Otros intentaron culpar a los dioses. Némesis solo cerró los ojos. El juicio no castigaba, recordaba. Y quien recuerda todo, jamás puede mentirse otra vez. La tierra devolvió los huesos de quienes fueron sacrificados en nombre del honor. Se alinearon sin moverse. En el centro, una nueva figura surgió. No era héroe. No era Dios. Era el humano que heredaría la memoria. Némesis giró la balanza hacia él. Por primera vez, ésta se inclinó, no por culpa, sino por comprensión. El joven sin nombre habló. No de batallas, sino de dudas, errores, decisiones sin gloria. Y la tierra no lo tragó. Las armaduras comenzaron a agrietarse. No por debilidad, sino porque ya no eran necesarias. Uno a uno, los héroes mostraron actos que nunca contaron. Cobardías, traiciones, ego disfrazado de deber. Las mentiras abandonaron sus cuerpos como humo. Lo que quedaba era más pequeño, pero más real. Heracles pidió perdón. No a los dioses, a los mortales que cargaron su leyenda sin saber la verdad. Aquiles rompió su escudo, no porque fue vencido, sino porque ya no necesitaba defenderse de lo que era. La balanza descendió al suelo y tocó la piedra. Por primera vez, fue estable. Y eso fue justicia. Némesis alzó su mirada. Ya no quedaban héroes ante ella. Ahora el juicio ascendía hacia los tronos. El Olimpo tembló, no por furia, sino porque por primera vez fue señalado. Zeus intentó hablar, pero su voz cayó muda. La verdad no escucha truenos, solo hechos.
Hera bajó la vista, no por sumisión, sino porque ella también había sostenido los mitos, y callado las injusticias. Apolo, el cantor de gestas, fue forzado a cantar las verdades omitidas. Y su lira lloró notas jamás escuchadas. Némesis no acusó, solo extendió la balanza, y por primera vez, los dioses la miraron con temor. El cielo dejó de ser intocable, y el juicio dejó de tener dirección. Ahora caía en todos los que alguna vez eligieron el silencio. Los tronos del Olimpo se vaciaron. No fueron destruidos. Fueron abandonados. Ningún dios quiso sentarse mientras la balanza flotaba. El eco de siglos de silencio retumbó como un rugido. Era la voz de quienes nunca fueron escuchados, ahora irreversibles. Némesis subió sin escaleras. No necesitó alas. Solo verdad. Y cada paso la hizo más grande. Atenea bajó su lanza. No por derrota, sino porque entendió que sabiduría sin justicia es complicidad. Dionisio rió, pero su risa fue amarga. Porque el olvido también había sido su vino, y ahora lo saboreaba como veneno. Los mitos comenzaron a deshacerse como humo. No desaparecían. Se transformaban. Dejaban de ser excusas, para volverse advertencias. Némesis no gritó, no acusó. Solo detuvo el tiempo. Porque el equilibrio no se impone. Se revela. Cuando el tiempo volvió a fluir, no hubo sonido. Solo un suspiro colectivo. Como si el mundo, por fin, soltara el peso de los mitos. Las columnas del Olimpo no cayeron. Se volvieron transparentes. Porque ya no había secretos que sostener. Némesis no volvió al inframundo. Caminó por la tierra, invisible, como una idea. Una que cada uno llevaría consigo. Los héroes volvieron a la tierra. No como dioses, sino como testigos. Eran leyenda aún, pero ya no intocables. En cada ciudad se alzó una balanza vacía. No para imponer, sino para recordar. La gente dejó de rezar por gloria. Rezaba por verdad. Porque entendieron que el juicio no llega, se cultiva. Y así nació un nuevo juramento. Uno que no se canta ni se escribe, solo se vive, que ningún acto se oculte tras el oro. El nombre de Némesis dejó de tallarse en piedra. Ahora era susurrado al oído cada vez que alguien elegía lo correcto en silencio. Los nuevos héroes no llevaban espadas. Solo cicatrices. Porque ya no peleaban por fama, sino por memoria. Las canciones volvieron. Pero hablaban de actos pequeños. Sostener la palabra, decir la verdad, sostener al caído. En los templos no se pedía bendición. Se dejaban ofrendas de gratitud por no haber olvidado lo justo. La balanza apareció en los sueños. A veces temida, a veces bienvenida. Pero nunca ignorada. El mito dejó de ser historia. Se volvió espejo. Y quien tenía el valor de mirarlo, podía cambiar. Némesis, en lo profundo, cerró los ojos una vez más. No porque todo estuviera resuelto, sino porque el mundo, al fin, estaba despierto. En el centro del mundo, donde los mapas callan, apareció una flor imposible. Blanca como piedra, viva como fuego. Se decía que quien la tocara debía recordar su error más grande, y agradecer por haberlo sobrevivido. En el norte, los guerreros dejaron de usar escudos. Porque entendieron que la verdad no se defiende, se sostiene. En el sur, los jueces se quitaron las togas. Y dejaron que el pueblo hablara antes de decidir. Las serpientes, símbolo de castigo, pasaron a ser guardianas. Porque solo muerden a quienes olvidan. Los descendientes de héroes ya no se llamaban así. Se llamaban equilibristas. No caminaban en gloria, sino en filo. Nadie volvió a temer ser juzgado. Solo temían no aprender de lo que ya sabían que hicieron mal. En una aldea sin nombre, un niño interrumpió a su padre para corregirle un detalle de una historia. Nadie se enojó. Todos lo escucharon. Cada vez que alguien mentía, no era castigado. Era invitado a contar por qué mintió. Se escribieron libros sin autor. Porque algunos actos no buscaban nombre. Solo que no se repitieran.
Los antiguos escudos de los héroes fueron derretidos. Su metal sirvió para hacer campanas que solo sonaban cuando nacía una verdad. Némesis fue esculpida una sola vez. No como diosa, sino como una mujer con los ojos cerrados y la balanza al lado. El nuevo mundo no fue perfecto, pero ahora sabía detenerse antes de repetir lo que antes ignoraba. Porque cuando el juicio se vive y no se teme, entonces, la justicia ya no cae del cielo. Camina contigo. En cada hogar, la balanza no era símbolo de castigo. Era de diálogo. Se la colocaba al centro antes de tomar decisiones importantes. Nadie era perfecto, pero todos eran conscientes. Y esa conciencia era más poderosa que el miedo. La palabra héroe cambió. Ya no era quien vencía, sino quien se detenía cuando podía aplastar. Las canciones que antes exaltaban conquistas, ahora narraban reparaciones. Gestos que unían en lugar de dominar. Cada año, una ciudad elegía a un ciudadano anónimo cuya acción justa hubiera pasado desapercibida, y contaba su historia. En los rincones olvidados, las ruinas del viejo mundo seguían ahí, no como advertencia, sino como testigo. Porque ningún juicio verdadero destruye, solo transforma, y deja una marca que no grita, susurra por dentro. En el corazón de la nueva civilización no había templo, ni estatua, solo una piedra lisa donde cada quien dejaba un recuerdo. Central. Los niños eran los guardianes del juicio. No castigaban a los adultos, pero sí les hacían preguntas imposibles de ignorar. Las guerras no cesaron, pero ahora nadie volvía de ellas sin nombrar a los que se quedaron atrás. El arte cambió. Ya no embellecía lo heroico. Iluminaba lo justo, lo difícil, lo que casi nadie veía. Cuando alguien caía en mentira, no lo condenaban. Le contaban la historia de alguien que también lo hizo, y volvió. Una anciana decía, Némesis ya no pesa la culpa, pesa la conciencia. Y eso basta. Y en lo alto del cielo, sin forma ni nombre, algo siempre observaba. No como amenaza, como espejo. Una niña escribió con carbón sobre una piedra, aquí elegí decir la verdad. Y alguien, años después, volvió a leerlo, y entendió. Los descendientes de los antiguos héroes no hablaban de batallas. Hablaban de lo que les costó ser honestos. El juicio ya no caía del cielo. Se sentaba a la mesa con ellos. Sin corona. Sin amenaza. Solo presente. Los mapas del mundo mostraban ahora rutas del alma, lugares donde alguien eligió la verdad sobre el poder. Algunos aún fallaban, pero sabían que no fallaban ante los dioses, sino ante sí mismos. Y eso bastaba para intentarlo otra vez. Las antiguas espadas se convirtieron en lápices. Y con ellos se reescribió la historia sin adornos. Solo con alma. Y cuando se preguntaba quién fue Némesis, nadie respondía con certeza. Porque ya no importaba su nombre, sino lo que dejó dentro de todos. En lo profundo del mundo, la balanza ya no brillaba. Solo latía, como un segundo corazón compartido por todos. El viento no traía nombres de héroes, sino decisiones silenciosas que evitaron injusticias sin testigos. No se celebraba al justo. Se lo acompañaba. Porque la justicia verdadera no exige aplausos. Exige constancia. La historia de Némesis dejó de contarse con palabras. Se volvió forma de caminar, de hablar, de no mirar hacia otro lado. Y cuando alguien, en un rincón olvidado del mundo, dudaba sobre qué hacer, sentía una presencia leve, sin sombra, que no decía qué hacer, solo miraba. Porque Némesis nunca se fue. Solo dejó de ser figura, para convertirse en principio. Y mientras alguien, en algún lugar, elija decir la verdad, el juicio nunca terminará.